A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zoux yie yietc zungv dauh dauh hnamv nyei mienh muoz oc. Yie Bienh Fuoz Orn. Laengz zingh Ziouv ih hnoi aengx duqv daaih buangh mienh muoz doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx daaih buangh doic, aengx daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Ih hnoi yaac fih hnangv nyei tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo, tov Singx Lingh ganh njaaux mbuo dauh dauh haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv ih hnoi nyei Ging-Sou. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc taux 1 Bide 1 zaang 2 yiemc. 2 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Zaangc Diex Tin-Hungh ei ninh nyei za'eix jaa-ndaangc ginv meih mbuo daaih. Ninh nyei Singx Lingh bun meih mbuo zoux cing-nzengc mienh, weic bun meih mbuo muangx Yesu Giduc yaac duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc meih mbuo. Tov Tin-Hungh ceix en ceix baengh orn camv-camv nyei bun meih mbuo. Mienh muoz aac, naaiv yiemc hnangv Bide baeng mbuo njiec ndo haic nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv, hnangv njiec ndo haic nyei ndoqv nor. Se hnangv gorngv Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh se dongh buo norm mengh yietc dauh Ziouv nyei mbuox. Se dongh Zaangc Diex Tin-Hungh hiuv ndaangc nyei sic caux dingc ziangx ndaangc nyei jauv mi'aqv. Se bun Singx Lingh nzaaux nzengc mbuo zuiz-mienh cing-nzengc daaih, aengx longc Giduc nyei nziaamv fuqv jienv mbuo. Maiv dungx muangx haaix dauh daaih mbuox meih gorngv, Ging-Sou maiv duqv gorngv taux Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh, fai faam mengh yietc Ziouv nyei naaiv norm mbuox. Naaiv deix buo norm mbuox maaih gorngv taux yiem Ging-Sou buangv nzengc. Naaiv mbuo za'gengh maiv haih gorngv Simon Bide se maiv hiuv sou nzaangc, maiv hiuv haaix nyungc nyei mienh, weic zuqc ninh fiev gorngv taux ziex nyungc mbuo gauh camv zungv maiv haih mengh baeqc aqv. Mienh muoz-doic aac, ziex dauh njaaux Ging-Sou nyei fin-saeng longc ziex diuc za'eix tengx mbuo bieqc hnyouv yietc kang sienx nyei gorn-ndoqv, dongh gorngv Tin-Hungh ginv caux Tin-Hungh hiuv ndaangc nyungc-nyungc oix cuotv daaih nyei sic. Hnangv dauh fin-saeng Louis Sperry Chafer fiev, yiem wuov ninh fiev wuov buonv sienx fim nyei gorn-ndoqv wuov buonv sou gorngv, Tin-Hungh ginv mbuo se ei Tin-Hungh ginv nyei fiem-fingx, caux Tin-Hungh maaih nyei domh hatc maaz zoux nyungc-nyungc maaih mbaeqc nyei domh za'eix, dongh mbuo nyunc zipv Tin-Hungh maaih nyei domh hatc maaz gauh hlo jiex maanc muotc. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo oix zuqc zanc-zanc jangx jienv Tin-Hungh zeix daaih nyei maanc muotc ga'ndiev. Tin-Hungh ganh maaih domh hatc maaz haih zoux duqv nyungc-nyungc. Ih zanc maaih jienv maanc muotc se Tin-Hungh ganh zeix cuotv daaih, yaac benx Tin-Hungh ganh nyei. Yie ganh maiv hiuv weic haaix diuc Tin-Hungh zeix maanc muotc daaih, mv baac se weic Tin-Hungh maaih domh hatc maaz haih zoux duqv nyungc ei Tin-Hungh ganh nyei fiem-fingx. Yie kungx haih hnangv nzutv zunv daaih gorngv, Tin-Hungh oix zoux haaix nyungc yaac duqv, ei jienv Tin-Hungh ganh maaih nyei fiem-fingx, caux ei jienv Tin-Hungh maaih nyei domh mouz deic. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh maaih hatc maaz yaac maaih leiz haih dingc nqa'haav oix cuotv daaih nyei sic. Naaiv tengx mbuo buatc Tin-Hungh ganh mbenc cuotv ziangx daaih mengh haic nyei za'eix. Njaaux Ging-Sou nyei fin-saeng heuc jiez gorn Tin-Hungh ganh mbenc nzoih daaih nyei za'eix. Eix leiz se Tin-Hungh zoux jienv nyungc-nyungc mingh ei dongh jiez gorn dingc ziangx mbenc daaih nyei za'eix mingh. Tin-Hungh gorngv oix zeix maanc muotc daaih, Tin-Hungh yaac za'gengh hnangv naaic ei jienv zoux. Tin-Hungh maiv zuqc caux haaix dauh caangh laangh fai tov haaix dauh ndaangc, fai oix zuqc mbuox dangh haaix dauh ndaangc cingx daaih haih njiec buoz zoux. Tin-Hungh yaac maiv zuqc naaic gaax mbuo oix maaih maengc ziangh jienv nyei fai. Tin-Hungh maiv zeix mbuo daaih yaac duqv nyei. Naaiv se sueih Tin-Hungh ganh maaih nyei hatc maaz, ei Ziouv nyei za'eix zoux nyungc-nyungc. Mv baac Tin-Hungh corc jangx taux meih caux yie. Mv baac mbuo buatc yiem Ging-Sou, Tin-Hungh yaac bun baamh mienh zoux baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Naaiv yie ganh hnamv daaih, Tin-Hungh yaac ei Ziouv ganh dingc ziangx nyei za'eix zoux. Weic zuqc Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih, zuangv ninh ganh se bun baamh mienh ganh maaih leiz haih dingc hnyouv, ginv zoux longx fai zoux waaic nyei haaix nyungc yaac duqv nyei, sueih eix zoux. Mv baac Tin-Hungh hiuv ndaangc mi'aqv. Maaih deix baamh mienh oix zoux longx yaac muangx Tin-Hungh nyei waac. Maaih deix oix sueih eix zoux baamz zuiz. Maaih deix baamh mienh zungv oix ginv sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac Tin-Hungh yaac mbenc ziangx za'eix oix hnangv haaix nor tengx baamh mienh mi'aqv. Tin-Hungh oix dingc ziangx ginv dauh baav baamh mienh duqv njoux leih ndutv zuiz. Dingc ziangx bun Njoux Ziouv njiec naaiv baamh gen daaih njoux baamh mienh. Tin-Hungh za'gengh ei jienv hnangv naaic zoux ziangx. Tin-Hungh yaac dingc ziangx bun dauh baav baamh mienh daaih lorz Tin-Hungh nyei mienh duqv njoux. Tin-Hungh yaac ei jienv hnangv naaic njoux ninh mbuo. Se dongh Tin-Hungh ginv nyei mienh fai dongh ginv Tin-Hungh nyei mienh, fai meih oix hnangv haaix nor heuc yaac duqv nyei. Mv baac dongh daaih lorz Giduc weic oix duqv njoux nyei baamh mienh, se dongh Tin-Hungh heuc daaih nyei mienh. M'nziex oix maaih deix mienh gorngv, Tin-Hungh maiv duqv ginv dauh dauh baamh mienh. Naaiv norm dorngx yiem naaiv Ging-Sou yie zaah maiv gaengh buatc. Mv baac Ziouv Yesu hnangv naaiv nor gorngv, yiem wuov Yo^han 6 zaang 37 yiemc gorngv, Da'faanh yie nyei Die ceix bun yie nyei mienh yietc zungv oix daaih lorz yie. Haaix dauh daaih lorz yie, yie yietc liuz maiv guangc. Ziouv Yesu cingv mbuo wuov joux waac gorngv, Haaix dauh sienx kaux, maaih eix leiz gorngv, gunv daaih lorz yie. Naaiv se cingv yaac heuc mbuo dauh dauh daaih lorz Tin-Hungh nyei waac. Weic mbuo dauh dauh baamh mienh se dongh puix yaac horpc haic nyei waac. Weic naaiv cingx oix maaih dau yaac nyunc ei jienv zoux nyei. Dongh mbuo nyunc ei jienv zoux yaac dau Tin-Hungh se benx mbuo se meih caux yie ganh oix zuqc ndaam-dorngh nyei nza'hmien buonc aqv. Mienh muoz-doic aac, Bide gorngv nyei hnangv bun mbuo maiv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux aqv. Ging-Sou gorngv, Zaangc Diex Tin-Hungh ei ninh nyei za'eix jaa-ndaangc ginv meih mbuo daaih. Naaiv se Tin-Hungh zoux ei jienv Tin-Hungh dingc daaih nyei za'eix. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien m'nziex maaih ziex nyungc dingc ziangx nyei za'eix. Mv baac Tin-Hungh ginv naaiv norm za'eix weic haaix diuc fai? Se weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv gorngv, dongh naaiv norm za'eix se dongh haih zoux duqv cuotv daaih gauh longx jiex wuov norm za'eix. Mbuo faix haic nyei baamh mienh mbuo zungv maiv maaih haaix nyungc leiz mingh donv fai laanh zuqc Tin-Hungh oix zoux nyei za'eix. Tin-Hungh se zeix maanc muotc nyei Ziouv. Meih caux yie se Tin-Hungh ganh zeix daaih nyei yietc dauh baamh mienh. Meih caux yie mbuo zungv maiv haih dingc gorngv oix haaix zanc cuotv seix, fai yiem haaix norm biauv mienh cuotv seix. Mbuo maiv haih dingc gorngv mbuo ganh oix ziangh daaih ndongc haaix hlang, ndongc haaix aiv, oix m'zing mbuov fai jieqv, fai oix longc cong-mengh ndongc haaix guai. Ih zanc mbuo yiem jienv naaiv norm sin, naaiv laanh mienh se, naaiv se benx Tin-Hungh nyei en aqv. Kungx Tin-Hungh ganh haih hnangv naaiv dingc bun mbuo ziangh daaih hnangv naaiv nor, bun mbuo maaih buonc yiem Tin-Hungh hlo haic nyei domh za'eix gu'nyuoz. Mienh muoz-doic aac, yie ganh maiv hiuv weic haaix diuc mbuo corc lorz dorngx daaih guaix fai nqemh taux Tin-Hungh dingc ziangx daaih nyei za'eix. M'nziex maaih dauh baav mienh hnamv daaih, Tin-Hungh mbenc ziangx daaih nyei maaih deix gu'guaix nyei za'eix mv bei. O hnamv nyei mienh muoz aac, Tin-Hungh zungv maiv hnangv naaic nor zoux. Tin-Hungh se longx haic nyei kuv Ziouv. Tin-Hungh buangv nzengc en ceix yaac nyienz jienv ganh nyei wuov dauh Ziouv. Tin-Hungh nyei za'eix oix tengx njoux mbuo, bun maaih nyei maengc maaih baengh orn. Tin-Hungh se dongh mbuo haih kaux duqv wuov dauh Ziouv. Maaih deix mienh maiv nangc oix dongh Tin-Hungh maaih yaac dingc ziangx daaih nyei za'eix. Mv baac ninh mbuo ganh zungv a'hneiv haic dongh buatc ziex dauh mienh maaih dingc ziangx daaih longx haic weic mbenc gong nyei za'eix. Hnangv naaiv norm nyungc zeiv, maaih dauh fin-saeng heuc Doctor McGee ninh gorngv, Yie caux yie nyei m'sieqv dorn yiem London ciex ndaix gu'nyuoz, oix ndaix nzuonx yie mbuo nyei deic-bung. Ciex ndaix Oix lamh ndaix wuov zanc, koi ciex ndaix wuov dauh jien caux yietc zungv mienh gorngv waac. Gorngv taux oix ndaix jiex taux haaix norm deic-bung, taux haaix norm dorngx, mbuo haih mangc duqv buatc haaix nyungc, yaac mangc maiv buatc haaix nyungc. Yie muangx haiz ninh qiex, yie haiz a'hneiv haic, weic zuqc ninh nyei qiex muangx daaih hnangv domh mienh yaac dingc hnyouv haic nyei qiex. Bun cing ninh koi jiex naaiv norm ciex ndaix, yaac za'gengh hiuv duqv jauv longx haic. Ninh yaac bungx laangc nyei gorngv taux ndaix jiex jauv, taux haaix norm guoqv nyei za'eix, yaac gorngv oix ndaix jiex taux haaix wuonc dorngx, oix maaih nziaaux, maaih mbuonx mangc maiv buatc haaix nyungc. Hnamv daaih meih mbuo yietc zungv a'hneiv haic naaiv norm ciex ndaix, yaac benx baengh orn nyei nzuonx taux dorngx. Naaiv se koi ciex ndaix jienv duqv dingc ziangx oix hnangv haaix nor ndaix jiex taux haaix norm dorngx, haaix norm ziangh hoc ndaix taux dorngx. Zungv maiv maaih yietc dauh tiux mingh donv koi ciex ndaix jienv gorngv, Meih maiv maaih leiz tengx yie mbuo dingc ziangx hnangv haaix ndaix nzuonx nyei jauv ndaangc oc. Yie mbuo yaac za'gengh a'hneiv haic dongh koi ciex ndaix jien ninh za'gengh ei jienv ninh dingc daaih nyei jauv dorh jienv yie mbuo baengh orn nyei nzuonx taux biauv daaih. Naaiv se hnangv Tin-Hungh hiuv ndaangc yaac dingc ziangx ginv mbuo duqv njoux nyei za'eix. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie ganh nor za'gengh a'hneiv haic, weic zuqc Tin-Hungh se maanc muotc nyei Ziouv. Tin-Hungh mbenc nzoih nyungc-nyungc za'eix ndaangc mi'aqv. Tin-Hungh hiuv nyei oix hnangv haaix nor tengx baamh mienh, oix bun haaix nyungc cuotv daaih, Tin-Hungh yaac zungv oix weic mbuo mbenc longx haic nyei za'eix bun mbuo. Yie zungv oix heuc jienv gorngv, Haa^le^lu^yaa, laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh ei ninh hiuv ndaangc nyungc-nyungc sic ginv mbuo daaih. Tin-Hungh yaac haih ei jienv ninh mbenc daaih kang-kang nyei za'eix, zoux jienv mingh taux ziangx nzoih nzengc, weic zuqc Tin-Hungh hiuv nzengc nyungc-nyungc. Maiv hnangv wuov dauh koi ceix ndaix jien, ninh hiuv se weic maaih mienh dingc ziangx yaac mbuox ninh oix zuqc hnangv haaix nor ei jienv zoux hnangv. Mv baac haih maaih ziangh hoc goiv yienc mbenc ziangx nyei za'eix nyei. Mienh muoz aac, meih bieqc hnyouv nyei fai? Mbuo nyei Tin-Hungh se hiuv ndaangc nzengc nyungc-nyungc sic mi'aqv. Weic naaiv meih caux yie mbuo haih bungx laangc nyei bungx hnyouv Tin-Hungh. Hnangv Bide gorngv, ei ninh nyei za'eix jaa-ndaangc ginv meih mbuo daaih. Naaiv Bide gorngv taux dongh Tin-Hungh weic mbuo zoux nzengc mi'aqv. Bide aengx mbuox mbuo taux Singx Lingh weic mbuo zoux nyei gong. Ging-Sou gorngv, ninh nyei Singx Lingh bun meih mbuo zoux cing-nzengc mienh. Jangx jienv, bun meih mbuo zoux cing-nzengc mienh naaiv joux waac, se gorngv taux kungx Giduc hnangv haih tengx mbuo cing-nzengc daaih. Naaiv bun cing se dongh ganh aqv tengx mbuo benx cing-nzengc mienh daaih. Giduc tengx mbuo ih zanc duqv dunh yunh nzoih nyei maengc daaih aqv. Mbuo maiv maaih ganh diuc jauv aengx haih bun mbuo nyei maengc gauh longx jiex naaiv aqv. Mbuo maiv haih jaa haaix nyungc longx nyei sic yiem mbuo nyei maengc aqv, weic zuqc mbuo maaih Giduc Tin-Hungh ziouc zipv mbuo mi'aqv. Naaiv benx mbuo yiem Giduc gu'nyuoz duqv daaih nyei siang-maengc. Maiv gunv hnangv haaix nor, naaiv joux waac bun zoux cing-nzengc mienh. Naaiv yaac gorngv taux cing-nzengc nyei Singx Lingh. Naaiv aengx maaih eix leiz nyei. Hnangv Bide gorngv naaiv joux waac, ninh nyei Singx Lingh bun meih mbuo zoux cing-nzengc mienh. Naaiv Bide gorngv nyei eix leiz se gorngv taux Singx Lingh yiem naaiv baamh gen maaih buonc zoux nyei gong. Se maiv daan maaih buonc dorh mbuo zorc yungz daaih hnangv, mv baac aengx maaih buonc tengx jienv ceix mbuo zorc yungz daaih nyei. Maengc hlo jienv faaux taux mbuo maaih sienx fim, dunh yunh benx dauh domh mienh nor. Korv-fiqv haic maaih ziex dauh Giduc mienh duqv njoux daaih 50 hnyangx mi'aqv, fai gauh lauh naaic, mv baac ninh mbuo maaih sienx fim hnangv dauh fu'jueiv nor. Nzuonx tin-dorngh ninh mbuo nyei sienx fim fai Tin-Hungh nyei jauv maiv hlo jienv faaux. Hnangv naaiv bieqc taux Tin-Hungh nyei nza'hmien aqv, nziex ninh mbuo nyaiv haic aqv. Singx Lingh nyei gong se njaaux yaac fioux mbuo yiem naaiv baamh mienh nyei maengc cing-nzengc daaih. Yie za'gengh oix gorngv taux naaiv deix jauv-louc camv-camv nyei. Mienh muoz-doic aac, ih zanc nyei lungh ndiev maaih ziex norm wuic fai zoux Ziouv nyei gong nyei guanh, ninh mbuo za'gengh haih maaih Porv Mengh Ging-Sou nyei za'eix longx haic. Gorngv mbuo hnangv haaix nor haih tengx mbuo benx longx haic nyei Giduc Mienh, fai hnangv haaix nor benx zoux cuotv banh zeic nyei Giduc Mienh, caux mbuo hnangv haaix nor haih benx maaih nzoih njien-youh baengh orn nyei wuov nyungc Giduc Mienh. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie hnamv daaih meih mbuo zungv maiv haih maaih qangx haiz hnangv ganh maiv maaih yietc deix banh zeic nyei wuov nyungc mienh. Fai meih haiz hnangv maiv haih kaux meih nyei Njoux Ziouv Giduc nor, yie ganh nor maiv nangc oix. Nyungc-nyungc maaih nzoih nzengc wuov deix Giduc Mienh, yie ganh buangh jiex dauh baav ninh mbuo nyei, zoux bun haiz hnangv oix dingc hnyouv, maiv oix maaih nzoih nyungc-nyungc hnangv ninh nor. Maiv dungx bieqc hnyouv yie dorngc oc. Yie maiv zeiz guaix haaix dauh fai gorngv haaix norm wuic oc. Yie kungx oix gorngv taux mbuo haih duqv Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx nzaaux mbuo cing-nzengc daaih hnangv. Maiv zeiz bangc baamh mienh hnamv cuotv daaih nyei ziex nyungc tengx duqv mbuo. Mienh muoz aac, yie aengx gorngv nzunc oc. Naaiv douc Ging-Sou gorngv taux Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Zaangc Diex Tin-Hungh ei ninh nyei za'eix jaa-ndaangc ginv meih mbuo daaih. Tin-Hungh hnangv dingc ziangx daaih nyei za'eix. Ninh nyei Singx Lingh bun meih mbuo zoux cing-nzengc mienh. Ih jaax hnoi Tin-Hungh corc beu jienv mbuo nyei aengx caux bun meih mbuo muangx Yesu Giduc yaac duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc meih mbuo. Se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac nor, Giduc weic daic yiem ziepc nzaangc jaax nyei jauv, mbuo ziouc haih dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc aqv. Nzunc baav meih ganh haih hnamv gorngv, mbuo hnangv haaix nor haih hiuv dingc gorngv Tin-Hungh ginv mbuo daaih? Henry Ward Beecher bun nqoi maaih i nyungc mienh se sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh. Meih ganh oix hiuv meih ganh se dongh haaix nyungc mienh. Mbuo haih longc naaiv hungh heic nyei za'eix zaah gan duqv nyei se, meih muangx Giduc nyei waac nyei fai? Meih bun Giduc zoux Ziouv yiem meih nyei maengc nyei fai? Se gorngv Giduc zoux meih nyei Ziouv nor, meih zungv hnamv haic Giduc. Ziouv Yesu Giduc gorngv, Se gorngv meih hnamv yie nor, oix zuqc gan longx yie nyei leiz. Meih se ei jienv ganh nyei hnyouv hnamv oix zoux nyei zoux, yaac gorngv, Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix nyei fai? Fai meih zoux nyei nyungc-nyungc se ei jienv Tin-Hungh oix meih zoux nyei za'eix? Se gorngv meih se Tin-Hungh nyei naamh nyouz, meih zungv muangx Tin-Hungh nyei waac aqv. Meih yaac za'gengh haiz a'hneiv haic duqv muangx Tin-Hungh nyei waac fai oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Mienh muoz aac, se gorngv mbuo za'gengh benx Tin-Hungh nyei mienh, benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, mbuo yaac gengh oix muangx Ging-Sou, oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv weic bun mbuo nyei maengc hlo jienv faaux bun mbuo zuangv Ziouv Yesu. Ging-Sou aengx gorngv, Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc. Giduc nyei nziaamv maiv nangc zuqc mienh gorngv taux ndongc haaix. Liemh gan nzengc Ging-Sou wuov jauv Giduc Mienh yaac maiv nangc gorngv taux. Se gorngv Ziouv Giduc nyei nziaamv corc yiem jienv ganh nyei sin maiv duqv liouc cuotv daaih nor, zungv weic mbuo maiv maaih jaax-zinh aqv. Mv baac haaix zanc jaaix haic nyei nziaamv duqv liouc cuotv daaih weic mbuo. Naaiv bun cing Giduc oix zuqc guangc ganh nyei maengc weic mbuo dauh dauh zuiz-mienh. Maaih maengc ziangh jienv nyei mienh, ninh nyei maengc yiem wuov nziaamv. Mv baac Giduc liouc nziaamv cuotv daaih weic meih caux yie duqv maaih maengc ziangh jienv. Mienh muoz aac, jangx jienv yiem naaiv Bide fiev daaih bun yiem Yiutai nyei leiz-fingx hlo daaih wuov deix Ndi^aa^po^laa Mienh. Yiem naaiv Esie Dorn sienx Yesu nyei Yiutai Mienh, ninh mbuo hiuv duqv loz-ngaengc waac caux hiuv duqv nzaaux zuiz wuov hnoi domh sai mienh oix dorh jienv nziaamv bieqc cing-nzengc jiex wuov qongx ndopv-liuh, yaac dorh nziaamv mingh fuqv jienv laengz ngaengc waac faang siec nzunc nyei leiz. Ziouv Yesu dorh jienv ganh nyei nziaamv bieqc taux Tin-Hungh siemv zuiz nyei weic, se dongh mbuo mouz dauh zuiz-mienh oix zuqc dingc zuiz. Giduc ganh nyei nziaamv mingh taux wuov fuqv jienv wuov norm dorngx. Giduc weic mbuo siev ganh nyei maengc, yaac weic mbuo zuqc dingc zuiz. Tin-Hungh siemv zuiz nyei weic ziouc benx njoux en nyei weic mi'aqv. Se dongh meih caux yie haih yiem naaic zipv njoux en nyei weic. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo zunh doz caux Zunh kuv fienx nyei eix leiz se mbuo porv mengh taux Ziouv Yesu nyei nziaamv nyei eix leiz aqv. Gorngv taux nziaamv nyei jauv m'nziex maaih dauh baav maiv nangc a'hneiv mv bei, weic zuqc gorngv taux Ziouv Yesu oix zuqc liouc nziaamv cuotv. Zeiz nyei, naaiv za'gengh maiv nangc kuh muangx nyei waac, mv baac meih caux yie nyei zuiz yaac za'gengh maiv nangc benx mangc. Mbuo nyei zuiz laih hlopv haic, yaac maiv benx mangc yietc deix. Weic naaiv Giduc cingx oix zuqc liouc nziaamv taux daic weic nzaaux mbuo nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, naaiv tengx yie jangx zuqc jiex daaih yiem wuov ciex ndaauv nyei jauv-caax cuotv kang gamh nziex haic nyei sic. Maaih mienh yiem naaic zuqc ciex ndaauv zong daic camv dauh nyei, guangc ziex dauh nyei maengc. Nqa'haav ninh mbuo dorh naaiv kang sic faaux taux siemv zuiz dorngx mingh siemv. Yiem wuov zuov ciex ndaauv nyei jauv-caax wuov dauh gong-mienh yaac zuqc siemv. Ciex ndaauv zong jaax wuov zanc meih yiem haaix? Yie m'daaih yiem jienv naaic jauv-caax nyei. Meih maaih ziux njang nyei dang nyei fai? Maaih nyei. Meih duqv koi dang njapc njapc bun jiex jauv-caax nyei mienh hiuv duqv oix zuqc faix fim nyei fai? Duqv koi nyei lorqc. Yiem wuov norm siemv zuiz jien hnamv daaih naaiv deix waac se gaux zoux zorng-zengx aqv. Maaih mienh haih zuov ciex ndaauv nyei jauv-caax naaiv dauh mienh ganh ngopv jienv cuotv wuov zanc gorngv, Yie za'gengh a'hneiv haic dongh siemv zuiz jien ninh maiv duqv naaic taux dang zieqc nyei fai? Weic zuqc dang nyei finx dangx mingh maiv zieqc douz. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih jaax hnoi ziex norm wuic, ziex norm jiu-baang maaih nyei dang zuqc suiv mingh suiv daaih, mv baac wuov deix dang maiv maaih njang ziux cuotv daaih. Cuotv liuz wuov deix ziex norm wuic oix maaih njaaux taux Giduc nyei nziaamv caux Giduc nyei nziaamv zuqc liouc cuotv daaih weic nzaaux nzengc mbuo yietc zungv nyei zuiz. Wuov deix dang cingx daaih haih ziux njang cuotv daaih. Ih zanc mbuo aengx daaih mangc Tov Tin-Hungh ceix en. Naaiv joux waac hnangv yietc joux benx forv-zeih longc jienv haic nyei waac, weic zuqc Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh nyei yietc zungv gong weic meih zoux daaih nyei gong. Giduc weic meih siev maengc daic, caux cing-nzengc nyei Singx Lingh caux meih yiem, weic tengx meih nyei maengc longc jienv faaux daaih. Ih zanc Tin-Hungh longc ninh nyei njoux en njoux meih. Ging-Sou gorngv, Tov Tin-Hungh ceix en ceix baengh orn. Se gorngv maiv zeiz Tin-Hungh nyei en nor, mbuo yietc liuz maiv maaih hnoi hiuv duqv Tin-Hungh nyei baengh orn aqv. Yie duqv dauh ganh njaaux jaav leiz nyei yietc dauh m'jangc dorn nyei fienx fiev gorngv taux ninh maiv maaih yietc deix baengh orn. Ih zanc yie mbuox meih gorngv, se gorngv meih maiv sienx gorngv Giduc liouc cuotv daaih nyei nziaamv weic nzaaux nzengc meih nyei zuiz nor, meih nyei hnyouv ziouc za'gengh maiv maaih hnoi haih maaih baengh orn aqv. Meih zungv maiv zuqc gorngv mbuox yie aqv gorngv meih maiv maaih baengh orn. Weic zuqc baengh orn caux dingc hnyouv duqv njoux, caux hnyouv maaih njien-youh baengh orn yietc zungv, naaiv se gorngv meih duqv Tin-Hungh guangc liuz meih nyei zuiz, meih zungv maaih nzoih aqv. Mienh muoz aac, Simon Bide maiv duqv huangx maiv njang wuov norm dang mingh mingh daaih daaih. Maiv daan kungx gorngv taux sienx nyei jauv hnangv, mv baac naaiv dauh maiv zungh saangv zorqv mbiauz mienh hiuv duqv longx haic taux Giduc nyei nziaamv se benx Tin-Hungh hlo haic nyei njoux en caux baengh orn. Weic zuqc Ziouv Yesu ganh gorngv mbuox Bide, Bide ganh yaac buatc Ziouv Yesu zuqc ding wuov ziepc nzaangc jaax. Bide yaac hiuv duqv Ziouv nyei sei biopv jienv haaix norm dorngx. Bide ganh nyei m'zing duqv buatc Giduc nangh daaih, yaac duqv caux Giduc nangh daaih wuov douc hnoi gorngv waac camv nzunc nyei. Naaiv se zinh ndaangc hnyouv mau haic nyei yietc dauh m'jangc dorn. Maaih ziangh hoc hnyouv hnangv m'sieqv dorn nyei mba'nziu nor, hnyouv maiv dingc nyei mienh, goiv yienc daaih benx hnangv norm la'bieiv nor ngaengc yaac wuonv haic. Pen^nde^kortv wuov hnoi, Bide jiez sin daaih zunh doz gorngv, Giduc daic mingh aengx nangh daaih yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mienh camv haic nyei dorngx. Bide zuqc zorqv wuonx loh weic sienx fim zuqc mienh ging borqc. Bide yaac fiev naaiv zeiv da'yietv da'nyeic Bide fienx. Nqa'haav Bide weic Giduc nyei kuv fienx zuqc ding wuov ziepc nzaangc jaax daic. Hnamv nyei mienh muoz aac, Yiem mbuo lomh nzoih daaih hoqc taux naaiv zeiv i yiemc sou liuz, meih yaac zungv buatc aqv. Bide se maiv zeiz yietc dauh maiv hiuv sou nzaangc nyei mienh, yaac maiv hiuv haaix nyungc nyei zorqv mbiauz mienh. Mv baac Bide fiev gorngv taux Tin-Hungh ginv nyei mienh, gorngv taux Tin-Hungh hiuv ndaangc nyungc-nyungc maanc sic, caux Tin-Hungh dingc ziangx ndaangc nyei sic. Naaiv deix yietc zungv jauv-louc se benx Tin-Hungh nyei jauv, mv baac Bide hiuv naaiv deix sic, yaac fiev gorngv taux naaiv, maiv maaih haaix dauh yiem naaiv baamh gen haih porv mengh nzutv zunv naaiv deix sic daaih. Weic zuqc naaiv se hlo jiex nyei Ziouv, hiuv nzengc nyungc-nyungc sic nyei Ziouv. Tin-Hungh se hiuv ndaangc nyungc-nyungc oix cuotv daaih nyei sic. Tin-Hungh hiuv nyungc-nyungc maiv gaengh cuotv daaih nyei sic, hiuv nzengc nyungc-nyungc dongh baamh mienh maiv gaengh hiuv nyei sic. Tin-Hungh yaac hiuv nzengc nyungc-nyungc dongh baamh mienh hnamv maiv cuotv daaih nyei sic. Tin-Hungh zungv hiuv ndaangc gorngv oix maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, dongh mbuo heuc gorngv Tin-Hungh dingc ndaangc nyei za'eix. Ih zanc yie oix dorh maaih dauh janx nor, ninh mbuo heuc Doctor Louis Sperry Chafer gorngv taux yiem ninh fiev nyei yietc buonv sou daaih gorngv, Tin-Hungh hiuv ndaangc nyungc-nyungc nyei eix leiz se Tin-Hungh maaih za'eix oix bun nyungc-nyungc ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux taux ziangx. Yiem faix nyei sic mingh taux hlo haic nyei sic, yietc zungv oix cuotv daaih ei jienv Tin-Hungh dingc daaih nyei za'eix zoux taux ziangx. Tin-Hungh hiuv ndaangc nyungc-nyungc nyei sic caux Tin-Hungh dingc ziangx nyei sic se leih maiv go fih hnangv nyei. Se gorngv hiuv ndaangc nyungc-nyungc sic horpc zuqc caux Tin-Hungh hiuv nzengc nyungc-nyungc bun nqoi daaih. Weic zuqc Tin-Hungh hiuv nzengc nyungc-nyungc se liemh jiex daaih nyei sic, ih zanc nyei sic, caux nqa'haav hingv oix cuotv daaih nyei sic. Mv baac Tin-Hungh hiuv ndaangc oix cuotv daaih nyei sic se guen taux nqa'haav hingv oix cuotv daaih nyei sic hnangv. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie aengx gorngv nzunc, Tin-Hungh se dongh hlo jiex wuov dauh Ziouv. Maiv maaih haaix dauh haih laanh fai torngv zuqc Tin-Hungh. Meih caux yie mbuo hnamv nyei jauv se maiv haih hnamv duqv longx fai hnamv duqv go ndongc haaix. Maaih mienh gorngv mbuox yie, se gorngv mbuo baamh mienh maaih hlo haic nyei m'nqorngv-famv, yie ganh hnamv daaih maiv gunv maaih m'nqorngv-famv ndongc haaix hlo, ndongc haaix longx, mbuo yaac maiv haih bieqc hnyouv nzengc hlo haic nyei Tin-Hungh nyei za'eix. Mienh muoz aac, Tin-Hungh hiuv nyungc-nyungc caux hiuv ndaangc nyungc-nyungc oix cuotv daaih nyei sic. Yie yaac sienx dingc gorngv Tin-Hungh se yietc liuz hnangv naaic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Dongh mbuo sienx wuov dauh Tin-Hungh za'gengh benx Tin-Hungh aqv. Maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, dongh yietc liuz ziangh jienv, dongh yietc liuz yiem, yaac hiuv nzengc nyungc-nyungc wuov ndaangc nyei sic. Hnangv naaic mbuo gunv fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh goux longx mbuo, bun Tin-Hungh dorh mbuo. Hnangv naaic mbuo zuqc za'gengh hnamv Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh, yaac za'gengh hiuv Ging-Sou yaac ei jienv Ging-Sou zoux. Mbuo gunv bungx hnyouv Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo maengc yaac maaih baengh orn, maaih njien-youh. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, se gorngv haaix dauh bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo yiem norm baamh gen yaac maaih njien-youh. Za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou. Hnamv nyei mienh muoz aac, tov Tin-Hungh ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem, yaac ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei maengc. Ganh norm hnoi mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, mbuo aengx daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ih hnoi tov Ziouv ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. Yaux zuqc zaih dienx taaix Taiv-Guoqv, Chiang Mai, Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万.